Bore Hello. Beth ydy dy enw di? Fy fan wy ydy wy. Fy enw wy ydy Lowri. Beth ydy dy enw di? Fy enw wy ydy Eli. Ble wyt ti'n mynd i'r ysgol? Dwi'n mynd i'r ysgol Rainbow Hill High for Unicorns. Dwi'n mynd i'r ysgol Rainbow Hill High for Unicorns hefyd. A fi! Dwi'n un ar ddeg oed. Mae'n membro i yn mynd saith cachwedd. Dwi'n ddeg oed a mae'n membro i yn chwech deg pedwar cachwedd. Dwi'n un ar ddeg oed. Mae fy hemlwyd i'n mis aws. Cool. Ble wyt ti'n byw? Mel. Dwi'n byw yn fersiwn Mel. Dwi'n byw yn Uniland. Dwi'n byw yn Uniland hefyd. Wel, beth wyt ti'n hoffi yn yr ysgol? Fy hoff bwnc i ydy Saesneg achos mae'n gret. Hefyd dwi'n un mwynhau gwersi achos mae'n Miss Coslet yn ddoniol. Dwi'n hoffi cerddoriaeth achos mae'n cool, ond mae Miss Williams yn clyf. Fwynhau bwnc i ydy Saesneg achos dwi'n dim yn mwynhau gwaith a achos mae'n anol. Cool. Beth dwyt ti'n ddim yn hoffi yn yr ysgol? Dwi ddim yn mwynhau Ffrangeg achos mae'n gormod o waith cartref. Beth wyt ti'n meddwl o Cymraeg? Dwi'n meddwl bod Cymraeg yn hwyl achos mae Mrs Ellis yn ddoniol. Dwi'n cytuno. Dwi'n anghytuno. Cool. Bryl. Anghoel. Anhygoel. Hwyl fawr. Hwyl fawr.